Hais, nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm tam sim no nej puas paub hais tias kuv tseem tab tom mus dab tsi no? Ib tsoom phooj ywg, nej xav paub tias kuv mus dab tsi no ces caum qab saib na. Tam sim no ces Paj Nag wb tab tom npaj yuav hla dej na ib tsoom phooj ywg na. Nej puas nco qab txog tus dej no lawm? Li os, tus dej hnub no ntshiab kawg nkaus li na. Ua li, Paj Nag tias kom wb txhob ua ko taw ntub dej thiab tsis nplua nplua ko taw no na, es wb mus ntawm no mus no na. Mus lauj. Ua lub ntsej muag hnaum hnaum li. Hais npaj mus. Ces koj ua nyuaj na, kuv ib thawj xwb kuv na. Ib ob peb. Kuv ces yooj yim xwb kuv na, ib hla xwb kuv na. Tus dej hnub no ntshiab kawg li yom. Hnub ib ces Paj Nag wb tuaj txhom ntses leev ntawm no, txhom kiag ntu no xwb os. Hos tus dej no muaj ntses tiag tiag li tab sis mas yus tsis muaj tus txhom txhom ces yus txhom tsis laib. Mus ntawm koj tod. Ib tsoom phooj ywg, tsis cia nej tos ntev os, xav qhia rau nej paub hais tias hnub no ces Paj Nag wb txhob txwm mus yos zaub pem hav liaj pem no coj los noj na. Wb mus de zaub, cov zaub thaum ub wb mus de ntsis suab ntawd na yom. Ntsis suab na. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas tsib sij yav tsaus ntuj na. Ub, tsis ntshav kub kawg pug pem roob pem, lub hnub pug npaj yuav poob pem roob tiag tiag li. Koj kho vaj los niam dab laug? Cháu đi hái dâu giấm ở trên cạnh lều của Đồng ấy. Vâng. Nce toj tiag tiag, nce toj tiag tiag na thiab tsis tas li ntawd los qhov no muaj nyom xais thiab na, peb hu cov nyom no nyom xais, nyom nrhab no. Cov nyom no ces yog hais tias nej raug uas kab kev lej tshooj tom yom. Yog tias nej raug kab kev lej tshooj tom ces nej muab tag nrho tsob nyom no na, nej rho tag nrho tsob nyom no hauv paus ti nkaus saum ntsis tej nplooj huv tib si, nej muab tsoo kom nws mos mos ces muab coj los qhwv yus txhais taw qhov uas kab kev lej tshooj tom ntawd na. Qhov no ces kuv kuj tsis paub tseeb tias puas leej tab sis mas kuv kawm saum online lawm xwb. Ces tau tias wb tseem tuaj txog ib một phần ba xwb na. Wb tuaj pob tim qhov nraim tim no tuaj. Ub, sab tim no huab zoo nkauj tiag tiag li Paj Nag. Ub, cov hav nyom pem no tuab tiag tiag li, mus no pem mas ntshe ib chim wb los ntshe wb laj rho nrhab koob heev os. Koj dhia no nto plaws puag saum tiaj saud, koj tsis theem kiag, koj dhia kiag xwb kuv muab kiag ib puas nyiaj koj. Tsib puas los yeej tsis kam dhia li no na. Ib triệu kiag li na. Es muab tua tso, mus nto saud tso mam li thaij lauj, tsis muaj zog mus taug kev li tiag lauj. Mus tom no mus kuaj, taug kev tsum taug kom ncaj kuaj. Sab tiag tiag li ib tsoom phooj ywg, nce tau puag nrad tuaj txog no, tawm ib ce fws li tiag. Saib kuv tawm fws pob tshaij no na. Sab tiag tiag li, tseem tsis nco qab nqa dej tuaj haus thiab. Xav tias ib qho nce tuaj li no mus ib pliag xwb yuav tsis sab no thiab, sab tiag tiag li na. Puas muaj os Paj Nag? Puas muaj ntsis suab lawm? Kuv xav tias ntuj los los nag tej zaum nws yuav hlav mos tuaj no. Tsis paub hais tias cov niam txiv kwv tij lawv nyob rau lub zos no lawv puas nyiam noj cov ntsis suab no ib yam li Paj Nag wb thiab, tab sis mas zoo nkaus li nyob kiag lawv tej ntug vaj ntug tsev xwb los lawv tsis tshua noj na. Wb noj xwb, wb yog tus noj. Wb yog tus noj. Tim lawv tej ntug vaj ntug tsev muaj thiab yog ib yam koj hais, tsis xav mus noj thiab sis, xav mus de noj thiab sis txaj muag no. Es thiaj tuaj yeem mus pem roob li no no ib tsoom phooj ywg na. Koj mus tom koj pem. Yog li kuv mus no, ntawm no sab tom no mus puas yog? Ok baby, come on. Cov phooj ywg no, cov ntsis suab wb de ces cov no na. Piv txwv yam tej lub no tiam sis lub no laus lawm tsis de. Yam tus no ces koj tsis de tus no, koj tsis pom puas yog? Kuv de kuv qhia nej na. Tus no na. Koj tseem them thiab? Piv txwv ib yam li no, ces yus dam tej tus mos mos li no na. Li no na. Ib yam tus no thiab. Li no na. Yus de cov mos mos li no noj xwb ces nws thiaj li qab os. Kuv kuj qhuas hais tias cov ntsis suab no raws li Paj Nag wb nyiam nyiam noj los thiab nej pom tias wb pheej noj zaub xwb los wb noj qab qab li vim rau qhov tias txiv dab tsi txhob lawm maj noj, kuv xauj zog. Puas tsis qab li? Os, cov txiv no, cov txiv no nim noj tau na, cov txiv no txiv pos kaus nraj mos, peb tias cov pos kaus nraj, pos kaus nraj cov no mas chob ntse tiag tiag li, mob tiag tiag yom. Cov no los noj tau. Cov no peb hu ua pos kaus nraj no na. Nws muaj tej txhais pos no ntse ntse li. Es ces koj ob siab li koj li. Ib ces kom kuv mus tod, ib ces kom kuv mus tom no thiab yuav cas no. Ces Paj Nag yuav nce ntawm no mus ntawm tus muaj npaim no, nce no rau pem ces wb sib ntsib saum tsob ntoo saum no. Ho kuv ces kuv mus taug txoj kev tom no lem tuaj mus pem na. Kuv ces taug kev khawm taw qhuav xwb. Ua zoo saib na. Qhov no ntxhab tiag tiag li tsoom phooj ywg. Qhov no nrad, nej saib na, no nrad ntxhab tiag tiag na. Cov liaj no ces lawv, thaum wb tuaj lawv tsis tau cog yom, ib zaug lawv cog tag lawm. Ho cov siav siav dab dab tim no ces lawv twb muab tag lawm, lawv twb rov qab cog dua cim ob na yom. Ib xyoo no ces lawv cog ob cim los yog cog ob vum na. Ib tug mos mos no thiab na, ib tug mos mos li no na. Kuv de cov mos mos xwb na hnub no na, vim kuv paub tias ntawm no yeej muaj ntau ntau cov kaum suab no ces tsim nyog tuaj ib zaug ces kuv de cov mos mos xwb. Mus no saud na. Qhov no ces nej txhob yuam kev cov suab no ib tsoom phooj ywg na. Nej saib ob tug kaum suab kuv tuav no thiab tus tam sim tshwm qhov no nws sib txawv na yom. Cov no ces nws nplooj cib cib thiab nws ntsuab ntsuab li no, ho cov no me ntsis ntsuab daj, thiab cov nplooj no ces nws xem xem li na, cov nplooj no na. Cov no tsis yog cov noj tau na. Cov no xem xem li xwb os, cov no na. Nws kuj tsis mos li na, nws ntxhib ntxhib xwb. Ho cov no ces daim nplooj ntau ntau thiab ci ci na, cov yus wb de de noj no na. Ob yam no ces nws nyob ua ke li os, tiam sis yus ntsia xwb ces yus yeej paub thiab. Ub, cov huab saud zoo nkauj kawg nkaus li os. Pom xeeb tuaj txog no ib zaug rov qab thaij tus dej no rau nej saib ib zaug thiab seb. Tus dej uas kho siab tshaj plaws li na. Muaj ib hnub twg kuv yeej yuav rov qab mus rau pem tus dej no es kuv mus, nej puas paub kuv mus dab tsi? Kuv yuav mus ua ib lub tsev nyob rau pem no na tsoom phooj ywg na. Kuv mus ua ib lub tsev nyob los yog ib lub txaj pw rau pem no. Hnub twg tshav ntuj kub kub no ces kuv tuaj mus pw pem no thiab kuv tuaj mus nyob pem no. Es ci nqaij noj lauj, ci khauj khaum noj lauj, tej ntawd pw rau pem no na. Ces hmo ntuj tsaus ntuj ces tsis tau luag ces mam los tsev. Ua li ntawd na. Zoo nkauj heev. Cov liaj no thaum wb tuaj ces lawv tab tom muab haiv mos mos tseg ib zaug no ces lawv twb chog tag na. Cov liaj no ces yog uas wb tus txiv hluas lawv tus dab laug li na. Es puas tau tuaj txog nrad ces kuv thiaj li hu tus niam hlob los yog tus niam dab laug nrad hu tias niam dab laug no na. Qhov no tod los yeej muaj thiab os. Nyob rau sab qab ke no los yeej muaj nej tsoom phooj ywg na. Tsob no ces wb tuaj lig zog nws twb laus laus lawm. Nws kuj tsis laus them tiam sis cov nplooj no nws twb thuav loj loj no ces yus tsis de na. De ces de thiaj kom mos zog xwb. Tshab li no. Tus no los yeej tau tiam sis tus no cov nplooj ntau zog thiab tsis de. Ub, yog tuaj ntxov zog mas tus no tau heev de. Cov nplooj no. Ua, koj twb tshwm koj thaum twg na? Tau ib plhaw loj li loj xwb kuv na. Wb tuaj ib nyuag lig me me os, muaj tej tug nws twb hlav dhau qhov mos mos os pab na. Ntau tshaj li kuv tuaj no kuv pom ib yam piv txwv yam tej tsob no na nws twb dhau qhov mos mos na. Ib zaug no ces noj los tsis tas rau ub li. No ne, ib tug no ne, ib tug hauv ne. Tej tus mos yam no mas de tau os. Mas koj yuam kev rau cov noj tsis tau li na. Tus no, de kiag tus no. Tus no nplooj twb ntau ne. Tsis ruam tiam sis kuv ntshai tsam koj laj laj txhem na. Muab tso, kuv de tau ib pob ntag. Ye ye nkw nkw. Tsam nws dim dim paj, tsam nws tsis dim paj. Hais lus lem rov qab rov quav. Peb saib tsob ntoo no, cov txiv cev raj no na, zoo nkauj tiag tiag li na. Cov no ces peb hu ua txiv cev raj no nej tsoom phooj ywg na. Cov paj na, cov nplaum nplaum tsob ntoo no na, cov tshuaj na, yog cov tshuaj thaum peb ua zaj nam koj nag toj siab, koj thiab tus niam tais neb mus de saum roob pob tsuas na. Cov ntawd ntag kuv nco tau cov tshuaj no ntag, tshuaj mob plab no cov no na. Sab tiag tiag li tsoom phooj ywg, de cov kaus suab zoo no xwb los sab tiag tiag li na, tsis yooj yim li os. Txoj kev khwv noj txawm tias khwv nyiaj thiab khwv noj los yog na yom, yeej tsis muaj ib yam twg yooj yim li na. Zoo rau qhov hais tias tuaj mus de cov zaub no ces nws nyob rau pem tej toj roob thiab tej hav fab li no xwb ces koj nyiam noj pes tsawg los koj de pes tsawg rau koj noj, tsis muaj leej twg hais koj na. Ub, yog tam sim no ces kuv nce nto plaws lub roob no ua tsoom phooj ywg. Nej saib tuaj puag nram no tuaj, nqis hauv no tuaj, nce hauv no tuaj, nce hauv no tuaj tag ces mam li tuaj tom no los pem no na. Tej tsev tim no lawv kuj muaj tsev teb nyob rau tej no huv si na. Ho ntawm no ces yog lawv cov liaj. Ntawm no mas lawv tej liaj tej teb no mas nyob ze tsev tiag tiag li na, vim rau qhov lawv lub teb chaws no ces lawv muaj dej nyob ze ze na yom, ces lawv tsis mus ua liaj ua teb deb li os, lawv ua ze ze tsev xwb. Lawv ua ib xyoos lawv ua ib cim ob cim li no xwb los, ua npaum no xwb los lawv noj tsis tag li na. Kuv kuj qhuas txog lawv kawg nkaus li. Paj na ib zaug no tsis ntshai. Ib zaug no pib tsaus ntuj, lub tshuaj ib yam no tsuag kom yoov txhob tom tom ne. Nyob pem no los? Ua li ces kuv tuaj, koj muab tsuag rau kuv caj qwb thiab tsam ib chim ces kuv tsis khoom tsis tau tes ntaus yoov thiab yom. Lawv hais tias yus txhob ua tej yam dab tsi txhaum cai tsam yus tsis tau tes so ntswg no, tab sis mas hnub no wb tuaj ces kuv ntshai tsam kuv tsis tau tes so, tsis tau tes ntaus yoov na. Vim rau qhov tias ib txhia tes tuav xov tooj, ib txhia tes de zaub no yom. Ces yoov tom ces dawb mag xwb ntag. Nej saib nej puas tseem nco txog Paj Nag thiaj li ceev lub neej os. Wb ces niaj hnub mus de zaub li no xwb tiag cov phooj ywg. Niaj hnub mus de zaub li no. Niaj hnub mus de cov niag suab li no coj los noj, ua pluas tshais pluas hmo xwb. Tiam sis tos li pom xeeb mus de los cov zaub no yeej qab qab tiag os. Es koj mus nram koj ces koj tsis los pem no los? Los ces los tsuag rau kuv tso kuv khau ntub os. Zoo li no na. Tsuav. Hnub no wb tsis sib hlub li yav tas los lawm, koj ua li ko kuv tsis nrog koj de lawm. Nws tias nws tsis kam nrog kuv de kuv cov nrhab no los na. Tsuag rau kuv tso, txhob hais ntau ntau. Tsuag, tsuag tib tib dab. Txhob tsuag kuv qhov ntsis qhov muag thiab na. Tsuag ib sab rau txhais tes na. Kuv twb tsuag ne. Tau, tau, li zaj, li zaj. Tsuag ib qho nrab qaum kom yoov txhob tso kuv lub tsho thiab. Cov tshuaj no yog tshuaj, tab sis ne yog tshuaj lawv muab cov tauj dub, cov tshuaj no tsuag rau yus tsw tsw tauj dub li na. Tsw txhawb txhawb li no mas, txhawb txhawb li no mas yoov thiaj li tsis kam tsaws yus. Qhov tseeb tiag ces cov tshuaj no ces yog li ntawd ne. Txhawb txhawb li no ces yoov tsis kam tsaws yus. Ces kuv sim de no, sim de koog no na, kuv sim de koog no seb yoov ho puas tom kuv na. Ua yog li puas tas kuv hais ntawd, Paj Nag tuaj ib nyuag lig zog ces cov ntsis suab no nws twb dhau qhov mos mos lawm, nws twb ib nyuag laus zog lawm. Ib zaug no nws tsis tshuav qhov mos mos lawm. Piv txwv yam tej no los tau heev de thiab mas. Tab sis kuv mas kuv nyiam de cov zoo yam no xwb, cov no mas, no mas qab mos tiag tiag li os tsoom phooj ywg. Qhov no ub tsis de tus no. Tam sim no los nyuam qhuav muab luaj tag no thiab ces tsis tshua muaj na tsoom phooj ywg na. Tsis tshua muaj tiag tiag os. Cov no ces nej saib yam lawv muab luaj li no na yom, ces cov hlav ces nws twb hlav txij li no lawm. Ib tug no, nws twb hlav txog li no lawm, twb hlav laus li no thiab. Ho cov tsis tau hlav ces nws twb tsis tau hlav na yom. Ces vim rau qhov tias lawv cog liaj tag ces lawv luaj kom liaj do lug li no ces nplej thiaj li zoo na yom. Koj mus saib twm los? Pab nag nyob puag tim no na. Tshav kub ces ib zaug no dhau lawm. Muaj twm ces niaj hnub mus nrog twm ua phooj ywg pem hav zoov xwb tiag. Lawv tias yus niaj hnub nqa tsheej pob nyiaj mus pem roob ib chim rov qab nqa los no ces yog saib nyuj saib twm tiag. Yog lawv tias sáng sớm cần vài củ, cần vài chục củ mang lên đồi núi xong chiều chiều lại mang về no ces txhais tau hais tias yus coj pab nyuj pab twm no na. Ub, muaj muaj, kuv pom muaj muaj, zoo nkaus li muaj muaj ntses los yog qav taub xwb. Khiav khiav tej no, qav los yog ntses ne. Pab no kuv de tsis tau li, zaum no ces kuv tos koj noj xwb lauj. Tos koj hmoov noj xwb ntag, ib zaug no na, ib zaug no ces koom loo noj hmoov xwb ntag. Ua cas no? Yog nws muaj me nyuam? Thaum twg yog nws muaj es wb rov qab mus tsev xwb tiag. Yog tsis muaj yus thiaj li tsis khuam khuam kev os. Yog. Yog yog. Niaj hnub Yog. Yog. Cov phooj ywg, nej puas hnov tus niam ntxawm ntawd hais dab tsi? Tus niam ntxawm ntawd pom wb ces nws hais rau wb hais tias yog hais tias yus tsis muaj me nyuam na ces yus yeej nyob yus li no es yog yus tug ces yus mam li tu tej ntawd no na yom. Tsis yog yus tug tsis yog yus lub qe ces yus puag tsis sov los yog hais tias lawv tsis xav hlub yus no na. Qhov no kuj yog ib lo lus uas zoo kawg nkaus li lawv cov laus neeg ces lawv mus dhau ntej ces lawv paub thiab lawv pom ua ntej ces lawv qhia rau yus cov tom qab na. Pab na mas mam tsam ib muaj nplaj hiab os na. Kuv ces kuv ua pab nag luag tseem ceeb ces ua pab nag luag xwb, tos noj pab nag hmoov xwb. Kuv twb de tsis tau ntau li, de tau ob peb nyuag tug xwb. Vim rau qhov tias kuv pheej thaij xov tooj, thaij xov tooj, thaij movie no xwb yom. Ntawm no mas ib tsoom phooj ywg, nej saib na, kuv tso nej saib dab tsi pem no na. Nej saib na, pem no ces peb hu ua nplooj kauj yes no na. Ho tsob no ces tsob txiv mos mij na ib tsoom phooj ywg na. Ntawm no pem ces yog ob peb tsob no tsob ntoo txiv mos mij, muaj cov txiv mos mij no na. Ntawm no, ho tsob no ces nplooj kauj yes na. Cov no ces ua coj los vov tsev vov zus teb tej los laib tag nrho zoo tag nrho li na. Nej saib cov ntoo no, tsob ntoo no, saum no tseem muaj ib txhia txiv thiab os. Pab no ces tab tom rau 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 siab, de ntsis suab tsam ib chim ces wb tsis tau noj no na. Koj los ntawm koj rau ntawm ib sab liaj no mus no rau tid, kuv mus pem no mus na. Puas tau doog hais tias wb mus xauj seb puas muaj taum de ob peb tus taum mus noj thiab no. Puas de? De los? De ib ob tug noj yom? Tsis de ib ob tug, de ob peb tug noj yom? Sib txeeb noj sib ntaus thiab yom. Ib yam tej tus no na, mos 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 li no na. Ok, yog li ces kuv mus xauj na. Ok. Ces kuv mus xauj tom lub tsev tom no na. Tom no ces lawv cog taum thiab cog ntsis taub tej no na. Cov no ces peb hu ua taum nreeg los yog taum hlab no na. Cov no mas yog cov taum hlab xwb, taum nreeg mas nws tseem loj dua cov no thiab. Nws ntsuab li no thiab ntag. Kuv de cov no, kuv de ob peb tug. Ui, tau plhawv li tus muaj npais no. Yog siab siab li. Kuv de tej tus ib nyuag loj zog li no xwb. Li no xwb los yeej txaus hauv kua tsuag huv si na. Yuav tsum de tej tug nws loj loj xwb yom, txhob de cov me me. Yog loj yam tus no ces haj yam zoo na, tiam sis tus no zoo nkaus li loj dhau tseg noob tus no na, ntev kawg nkaus li na. Ntev tiag tiag li. Ntev ib yam li kuv ib sab npab no. Tej tus no, tus no kuj ntev kawg li. Ob peb tus no thiab tus no tseem ib nyuag me zog lawm, tseg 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 tseg. Kuv tsuas de tej tus ib nyuag loj zog. Tus no ces laus na, tus no ces tseg ua noob na. Zoo nkaus li ntawm no, ntawm no, saum no na. Li no mas thiaj li koom de na. Loj zog li no na. Ntawm no nrad, de ib ob tug xwb ces txaus lawm. Cov tom no mas qab qab kua li tiag ib tsoom phooj ywg tiag. Ib yam tej tus no na, ntev ntev li no. Pab Nawb, kuv de qho me no xwb txaus wb noj os. Yog, de no xwb ces muab npaws tau los ces peb yaig ces tau heev txaus noj. Cov no mas seb, cov no thiab uas cov tom ntej tod ces sib txawv na, cov no nplooj loj na tsoom phooj ywg na. Cov no nplooj loj thiab cov no nws ntsuab me ntsis dawb dawb lawm. Cov sab tom no ces nws ntsuab dub, ntsuab dub na, cov no ntsuab dawb na. Tsuj tau ib pas dej no thiab li. Zoo yam no na, thiab tsis cov no tseem me me, cov no tsis tau zoo noj, ces kuv tsis tau de cov no na. Kuv mus ntxuav taw ntawm no na. Lub neej Hmoob mas yus tuam cev dej li no thaum me, thaum peb tseem me ces peb yeej tuam cev dej no puag pem tej kwj ha los haus dej rau ntawm yus ib tog tsev ces yeej tuam li no los thiab ne tsoom phooj ywg na. Cov tom no ib zaug no tseem tab tom hlav thiab tab tom txi mos mos li no na. Mos mos yam cov saum no. Tus no loj zog, kuv lam de ib tug no, ob tug no. Tus no xwb. Nkag tej qab vaj tsib taug li no. Mus los yom? Ok. Ces ib pliag ces muab cov zaub ntawm koj kib. Cov taum no ces muab hau xwb ces lawv ib pluag hmo noj qab qab mog. Ua li no xwb noj tsis tag li os. Pab nag koj puas noj mij? Noj mij. Tab sis noj tej tsis tau siav. Kuv tsis de, kuv pom lawv tso ib lub rau no, kuv nias saib puas tau siav no tab sis tsis tau siav. Tsis de. Tom no muaj ib lub thiab tab sis tsis paub tias puas tau siav. Ntawm no muaj peb lub loj loj nyob no cov txiv mos mij no na. Seb no. Ub, tsis tau. Tsis tau siav li na. Hnub no seb. Hnub no mas ntxim yuav siav thiab ntag hnub no. Tej no los nws tsis hlav li os pab na. Kuv tias tej kaum suab no los nws tsis hlav li ces de npaum li ntawd xwb txaus noj. Na. De li xwb tsis de os. Ub, ntawm no muaj ib txhia txiv lws zoov los yog tias txiv pos lws thiab. Chìa khóa xe. Chìa khóa xe ở đâu? Kuv twb tsis nqa tuaj ne, tso tim tsheb xwb ne. Ces zaum no mus tsev na tsoom phooj ywg na. Hả? Dab tsi no? Qhia dab tsi? Ok, ok. Paj Nag hais tias lwm zaus tuaj ces kom kuv nco ntsoov hais nws rau khau raj no na. Ib zaug no ces kuv los zaum ntawm no nrog tus twm no, nws ces noj zaub ho kuv ces daws kuv cov nrhab koob no. Ub, nrhab koob ntau tiag lauj, kuv lub ris no mas nyiam hlo nrhab koob tshaj li paj Nag. Ib zaug no koj puas hlub kuv, yog hlub kuv ces nrog kuv rho kuv cov nrhab koob li os. Nim thaum ub mas nyob hauv koj noj toj siab mas li ceeb thiab Paj Nag mas peb mus thaij movie tom roob do hau los mas nws nim los nrog yus rho yus tej nrhab koob no es ob leeg nim muaj lub sij hawm rho nrhab koob coj los mus hais lus ua ke sab nraum mom kaum tsev no na. Tus Paj Nag thaum ntawd ua twg lawm ha? Pawv twg lawm hais kuv mus nrhiav los seb. Nws tias ib zaug no kuv nrhiav nyiaj los nws tsis nrog kuv rho kuv cov nrhab koob li no na. Nej sim nrog kuv xav seb nws puas hlub kuv tiag na. Hais li ntawd xwb thiab kuv pom tus twm no nyob tau zoo nkauj li no, kuv lam txhob txwm los zaum ntawm no xwb tiag tiag ces wb mus txog tsev mam li rho na. Ces kuv thaij li no rau nej saib os. Ces ua li ntawd ib tsoom phooj ywg, thov ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas nej los saib kuv zaj video no thiab os. Thaum kawg no ces tau foom koob rau nej txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo, sawv daws nyob ua lub neej luag ntxhi na. Ces kuv sawv lawm ces kuv yuav mus tsev lawm, peb mam li sib ntsib dua.